Ata nos un biaha mas serka bo. Bon bini serka Goriaka. Quincy Comenencia a nase i ta biba na Kòrsou. E ta un empresario den e mundu di farándula. Su kompania Hits Sound and Lightning Reinforcement i Hits Recording a haña nan ku hopi kanselashon di hopi evento den e temporada aki. E ta bisa nos ku e ta masha kontentu ku diferente medidanan ku entre otro bankonan a bini kuné pa ta un tiki mas fleksibel ku empresarionan. Quincy ta bisa ku e tin hopi fe. E ta pidi tur hende tambe pa tene fe, paso kisas bo no ta mir'é, pero si bo tin fe, esei ta hasi bo mas grandi. Bon, pa mi ta franco, e ta algo vervelu, pero el a cay un rato sin na lugar. Pasobra, por ehempel, den nos sin nos no conoce sosiego. Ke men for di september pa despues carnaval, bo ta keda aan een stuk door, bo ta keda bezig, trabounan. Despues esey ta bin marcha di Seú, kesey na bo ta keda constantemente bezig. Drumi tiki, lanta trempan, traha largu. Bo mente no ta en rust pasobra bo ta pensando continuamente inovacion, cos nobo, con pa mehora servicio, con pa haci bo clientela contento. Ke men e ta un trabou di tiki, nan ta bisa na hulandes nachtrust. Anto awor aki cu nos ta den e temporada aki mi no por gaña si. Mi ta kere cu ta tin mester dje un rato pa bo por reset. Pa bo por bin bek un tiki mas forsa i tambe un tiki mas fresco pa analisá kiko a bai ménos bon òf kiko nos por hasi mihó. I bo tin hopi evento ku aktividatnan ku a keda kanselá? Sí, korekto. Nos tin, eigenlijk nos a tal porta sera ku doló nos kurason for di djesinku di mart. I kual esei ta enserá ku tur e aktividatnan grandi ku tabata pending kual ta Dia di Rei, dia 27. Ku nos tin tres aña ta hasi kaba den Pietermaai, el a cancel. Sigui pa pa otro grandi ku ta San Michel, ku ta di dos aña ku nan ta promesé, tambe a cancel. I banda di esei nan tin diferente kos, nos tin diferente set up tur weekend ku tambe a cancel, ke men nos ta kompletamente ketu pará. Kon bo mes ta mira e situashon aki? Bo ta bo ta sobrebibí? Bo ta bai sobrebibí? Bon, mi kere ku si e dura mas largu ku dos pa tres luna, nos ta bay konfrontá poko problema. Pasobra mi kere tur kompania ta traha ku un buffer, pero e buffer no ta bay ta surpasá sinku, seis luna si. Ke men, nomber di Dios mi ta spera ku pa aki dos, tres luna kosnan por kuminsá move ku nos tambe por keda kabes riba awe. Anke si. Ma ripará ku nos por haña sosten di entre otro gobièrnu, sigur nos bankonan ku nos ta traha kuné tambe a tene konsiderashon i ta yuda. Ke mi ta mira tòg ku dado kaso nos mester bai un tiki mas largu, tin kamindanan ku bo por haña yudansa, pero ban spera no mester bai asina leu ke kos tin bai te na yudansa pa bai pega. Ke men ban spera ku ku e kosnan tòg wèl por kuminsá kambia. I mi ta kere alivio ku ami tin i ku mas empresarionan ku Por ehèmpel, bo no mester paga bo gastunan mensual, kere esnan ku lo tin fiansa òf hipoteka mes ku nan por a tin nan mes un gebou etsetera. Bo tin un grace period tur rato pa kuer osea. Pues esei tambe mi ta kere ami sigur i sobrá nan apresiá esei. I tambe gobièrnu ku vooral e empresanan ku ta den e sina ku a wòrdu afektá. Por ehempel, nos ku ta den evenemento i entertainment, tambe bo por apliká ku nan ta bai yuda bo negoshi. Esei ta duna bo un tiki alivio, si? Sigur ku si, sigur ku si, pasobra ya kaba bo ta kuminsá pensa, e e, kon nos ta bai hasi si kos keda wantá? Pero na e momento ku nan a release ku nan ta bai yuda i nan ta pará kla, e ta dòg duna bo un alivio ku, ey, nan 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 tin nos. Wantá, nan nan ta yuda nos si nos mester kai. Mi sa ku abo ta arkitekto di hopi hit ultimo tempunan. E temporada aki a sirbi tambe pa bo bai den bo kueba trankil ku bo mente rustig pa pone poko letra riba papel? Bon, toevallig promé ku e periodo presentá, mi ta tin un dos siman ku mi ta traha hopi na Aruba. Mi a bai Aruba dos siman pa e parti produkshon. I ta nèt ora mi a bin bèk, e suseso tuma lugá ku a bin e lockdown etcetera. Ke men mi a kaba di tin dos siman basta intensivo bezig i mi no, mi ta tuma rust un rato pa sigui. Pues awor ke el a pasa nèt den mi, laat nos pone den rustperiode. M'a purba si di di kuminsá pone algu riba papel, pero mi ta kere e tempu mes tòg no ta no ta komo komo un producer e no ta òf pa ami anto e no ta e tempu mas mihó pa pa mi por ta aktivo i ta kreativo. Dikon? Pasobra bo tin kos chikitu tòg den bo kabes patras kon ta bai pasa, kon ta bai sigui etcetera ku no ta duna ami e trankilidat pa mi por krea. Dus mi a opta pa no pa no usa e temporada aki juist pa bai krea pero pa sosegá, restart anto ku despues mi por sinta krea trankil pasobra bo sa ku e pa tur kos solushoná nos por sigui. Pero mi konosé producernan si ku ta usando nèt e temporada aki pa nan krea pero kada ken ta otro. Bo ta un empresario hoben, ki conseho bo tin pa empresarionan generalmente, vooral esunnan mas yong? Bon, conseho cu mi tin, mi tin hopi amistad di mi edad tambe empresario y nos ta papia hopi ora ki sigur di e temporada y nos tur ta bibando mesun mesun temporada vervelo pero Fe djesei mi ta keda bisa tur hende i mi por duna esaki tambe als konseho ku fe ta un kos ku bo tin ku bo tin ku keda karga fer na momento ku bo a kuminsá ku un business, bo a kuminsá ku un negoshi, bo a kumins'é pa yega leu, bo a kumins'é ku e ta bira un éksito, pero bo no sa, e ta meskos ku fe, ta bon ta mir'é pero ta un kos ku bo tin ku keda mantené i keda pensa ku tur kos lo sali bon i aki un par di aña bo por mira bèk ku bo a pasa lèterlik den ups and downs. Anto esei ta hasi bo mas grandi, esei ta hasi bo mihó tambe kada dia. Bo kier a manda un saludo pa bo kolega i amigunan músiko na Aruba, Boneiru, Sint Maarten, tambe na Hulanda i tur parti di mundu ku konosé bo? Bèrdat, si, na mi tuma tempu manda un saludo i danki pa espasio pa tur mi bròdernan, amiganan, sister, be safe, stay strong. Keda paden. Kontentu ku mi por a pasa esun ratu i ora aki ku bo atrobe. Laga nos sigui tene nos mes na e reglanan. Ban sigui keda paden i laga nos bisa te un otro okashon. Chao!